Moria, jumpa ka kita i bas kita mempersiapken dirinta guna banci ikut kita i bas pelaksanaan PA Moria i bas inganta sekalak-sekalak. Ras pe kami ngatakensa salam sehat man bandu kam kerina senina Moria kekelengen kami, si tetap setia ikut bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Mbelin pengarapen kami, i bas penemani Dibata kita kerina tetap semangat lako banci ngorati Kata Dibata si jadi bahan PA-nta i bas minggu enda khususna. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami i bas penampatNdu ras penemanindu geluh kami, Tuhan. Ajari kami erbelas ras ngerenungken KataNdu, gelah arah pimpinen Kesah Si Badia kami iatanken, dalanken ras ngukurken si payo i adep-adepenNdu. Endam pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Esekiel pasal 33, ibenaken i bas ayat 7 seh ku bas ayat 9. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Dibata ngangkat Esekiel jadi si erjaga. Dage, o manusia si ermasap-masap, Kuangkat kam jadi si erjaga i bas bangsa Israel. La banci lang isehkenndu me man bana kata pertenget si Kubereken arah kam. Adi Kupebetehken man kalak jahat maka mate me ia, tapi la ipersingetindu ia gelah iperobahina lagu langkahna, maka ia terkelin, jenari mate ia i bas dosana, kam harus ertanggung jabap kerna kematenna. Tapi adi ipersingetindu ia, janah la ingadikenna erbahan dosa, mate me ia i bas dosana, tapi kam terkelin. Cibarendam Kata Dibata palas renungen si jadi ogenta i bas PA Morianta minggu enda. Tema si ipeseh man banta emkapen njagai kegeluhen anak. Salam tangguh ras salam sehat man bandu kam kerina Moria. Uga beritandu pasti luar biasa i bas penemani Dibata. I bas minggu enda, piga-piga poin si menjadi renungenta lako banci enda njemba kita, mengingatkan kita, bahkan memotivasi kita untuk memperbaiki apa yang harus kita perbaiki di dalam hidup kita. Sebab kita sebagai manusia pasti kita memiliki kelemahan. Pasti lit si lupanta, pasti lit si erbahanca kita la ngasup ndalani kerina kegeluhenta. Tapi Dibata e perkeleng man banta. Dia selalu memberikan yang terbaik bagi kita, apalagi untuk keluarganta, bage pe ras anak-anakta kerina. Lit dua poin si menjadi pemikirenta ntah pe perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta, sada lebe, kai kin enda bentuk-bentuk kejahatan ntah pe erbage-bage kejahatan i bas kegeluhenta masa si genduari. Sada lebe i bas kita nggeluh i bas masa-masa pandemi yang selalu ada dalam bayang-bayangan kegeluhenta. Sampai saat ini belum bisa terselesaikan. Tapi kita kerina anak-anak Tuhan, Moria-Moria GBKP, tidak pernah mundur di dalam menjalani kehidupannya. Endam totonta ras harapenta. Amin. E makana i bas kita ndalani kegeluhen enda, lit lalap kegeluhen si erbahanca tindaken kejahatan terjadi. Sada contoh lebe, tuntuten ekonomi yang sangat sulit. Lit kang kalak la setia i bas kiniteken. Ekonomi yang sulit itu membuat mereka goncang, apalagi pengharapen ras kiniteken man Tuhan. Usaha enda tersendat, karir stuck ras si debanna. Ekonomi semakin sulit dan terpuruk. Melala kalak mencari jalan keluar dan meninggalkan Tuhan. Lit deba enda daramina gegeh doni, lit deba ia mencari usaha sendiri yang tidak berkenan bagi Tuhan, la gia kataken kami gelarna. Tapi kuakap enggo siangkan kita dalam bentuk apa mereka berpaling dari Tuhan, gelah banci ekonomi enda terkendalikan. Seh maka tindakan perbuatan mereka ncurnaken gelar Dibata. E maka erkiteken penyakit yang tidak kunjung terselesaikan. Pinakit e seh asa sendah. Enggo pe itotoken man Tuhan, enggo itambari, tapi la lit lalap titik terang kesembuhan. Melala kalak e mencari kesembuhan di luar kuasa Tuhan. Melala kalak berpaling ke hal-hal yang lain, untuk memperoleh kesembuhan sementara. Bage ka pe ketika usaha kita gagal, gagal kita ngaturken anak-anakta, gagal kita enda uga maka anakta sukses i bas pendahin ras sekolahna, usahanta pe enda ras si debanna la bagi ukurta. Enda pe pintu masuk untuk melakukan hal yang tidak baik. I bas suksesna pe kita ngelakoken sada usaha, megati kang timbul kiniganjangen ukurta i je. Bage ka pe i bas kita nentuken masa depan anakta, baik i bas ia meniti karirna, jodohna, megati i je lanai silibatken Dibata. Enda bentuk-bentuk atau pe sumber kejahaten si erbahanca enda pintu masuk lako banci silakoken arah kerina kecibal kegeluhenta enda, megati keegoisan kita muncul, ketidakpedulian kita terhadap orang lain ada. Tupung kita sukses, Dibata lanai je ermulia. Megati kita siakap si hebatna ras si debanna. Enda me si terjadi, bentuk-bentuk kejahaten e pe merembet ku bas kegeluhen kalak Israel. Ia enggo enda nembah man gana-gana, berpaling daripada Tuhan, hidup dalam ketidakadilan, bage ka pe i bas kegeluhenna ia lanai enda ncidahken kekelengen. Bentuk-bentuk kekerasan dan kekejaman terjadi dalam kehidupan bangsa ini. Ras pe bangsa enda meganjang rukur. Ras pe ketika ada kesulitan, bangsa enda berkoalisi ras bangsa si deban. Lako banci ndatken penampat dan perlindungan. Dia tidak datang kepada Tuhan. Dia mencari kekuatan seturut dengan apa yang dia pahami dan apa yang dilihat oleh matanya. Lanai i je Dibata si ngaturken kegeluhenna, tapi kekuatan dan kemampuan mereka dalam melakukan segala hal. E erbahanca tetap ukurna. Ngidah situasi si bagenda rupana me, ngidah bentuk-bentuk kejahaten i bas kegeluhen bangsa Israel enda me, Tuhan memanggil Esekiel, lako banci kam jadi si erjaga nandangi bangsa enda. Sebab adi la ijagai rarasen biri-biri ni Dibata enda, adi la ijagai anak-anak Dibata enda, tindakan-tindakan kejahatan akan tetap merajalela dan tumbuh subur dalam kehidupan bangsa ini. Tuhan mau memulihkan bangsa ini. Tuhan begitu mengasihi mereka. Tuhan begitu mempedulikan kehidupan bangsa Israel, sehingga ia ipakeken lako banci enda melihat, mperdiateken, mpersingeti, menegor, dan menuntun bangsa ini. E maka si peduaken, si menjadi pokok renungen tah pe pikirenta i bas kita ngikuti PA Moria, emkapen. Uga kita megenggeng jagai kegeluhen anak. Sebelum kita melihat bagaimana potensi di dalam diri kita, bagaimana Esekiel dipanggil oleh Tuhan menjadi penjaga bagi bangsa ini. Salah sada lebe, Esekiel harus dituntut kemampuannya dari bekal yang diberikan Tuhan kepada dia. Menjadi penjaga yang Tuhan utus bagi Esekiel bukan berarti Tuhan tidak bekali dia, tapi Tuhan bekali dengan perintah arahan i bas Tuhan nari. Esekiel pasti bisa jadi penjaga. Jadi, si ituntut Dibata man Esekiel emkapen bangsa ini perlu dijaga dan diingatkan. Seorang penjaga harus kepeken lit i bas ia komitmen dan kemampuan. E maka kai si isuruh Tuhan nandangi Esekiel? Harus kam enda teliti, harus kam megermet, harus kam enda metenget nandangi kai si terjadi i bas kegeluhen bangsa enda. Jangan lalai, sebab iblis selalu melihat kelalaian kita. Dia selalu memanfaatkan ketika kita terlena dan tidak tanggap terhadap segala situasi. Lihat, perhatikan kehidupan bangsa enda. Janah si peduaken, nina Tuhan, kam harus banci ngikuti kai si Kuperintahken man bandu. Sebab nina i bas perikopta enda emkapen, adi Kupebetehken man bangsa enda mate ia i bas kerina perbahanenna si la payo adep-adepenKu, Kusuruh kam persingeti ia, adi la ipersingetindu, kune mate ia i bas dosana ras kelepakenna, adi la kin pernah ipersingetindu, kam bertanggung jawab i bas kelepakenna e. Tapi enggo pe ipersingetindu ia, tapi dia tidak mau bertobat dari perbuatan yang tidak baik, kune mate ia i bas dosana. Kam terkelin. Artina jelas kal i jenda ikataken Tuhan man Esekiel bahwa harus dia beritakan, harus dia tegur, harus dia jaga dan tuntun bangsa ini. Persoalan mau atau tidak mereka bertobat, labo e jadi hal si erbanca mengganjal dalam ukur Esekiel. Tapi ada Tuhan yang berkehendak dan memampukan Esekiel ras pe menegur bangsa ini agar mereka memakai kesempatan hidupnya untuk meninggalkan segala perbuatan jahat di mata Tuhan. Jadi bagem kepeken kita ituntut lako banci megenggeng jagai kegeluhen anak. Sinen genduari perkembangan teknologi informasi bas kita nggeluh genduari. Adi la kin kapndu kita megenggeng, megermet, ras setia berjuang untuk mendampingi anak-anakta, sangat buruk sekali pengaruh lingkungan si mengganggu. Erbahanca anakta la payo kegeluhenna. Erbahanca anakta enda terjerumus ke dalam kegeluhen si la payo. Akibat kesibukan kita, terlena kita dalam pekerjaan kita saat ini. Uga kita ndahiken dahin si cukup erbanca kita panik, lanai terbagi megati waktu e. Seolah-olah adi anakta gutul enggo ia siakap pandangen. Tapi sebenarnya bagaimana kita sebagai orang tua jadi penjaga man anak-anakta? Bekerja bukan alasan kita tidak menjadi penjaga kepada dia. Sebab kita enggo ibereken Tuhan tugasta sebagai orang tua menjadi guru pendidik, ras pe si memenuhi segala kebutuhan anak-anak. Tuhan sudah percayakan kepada kita. Tapi jangan sempat hilang kepercayaan Tuhan man banta erkiteken keegoisan kita hidup di dunia ini. Kai si itugasken Tuhan man Esekiel, Tuhan juga menugaskan itu kepada kita sebagai orang tua, sebagai nande. E maka melala kalak memilih karena pentingnya menjaga kehidupan anak, melala kang Moria e meninggalkan karirnya. Dia fokus konsentrasi untuk menjaga anak-anaknya. Lit ka deba Moria e bekerja terus, tapi dia setia, la pernah erlatih-latih mendoakan, memperhatiken, ngenen kegeluhen anak e. Itulah kekuatan kita yang harus tetap terjaga di dalam diri kita. Sebab uga usaha si lakuken kita, Tuhan mengutus kita, Dia mengurus kita, ras seisi jabuta ras anak-anakta, lako banci kita tetap njagai kegeluhen anak e. E maka Moria jangan pernah menyerah, jangan pernah berputus asa, ula mengeluh. Kai harus silakoken maka banci kita megenggeng jagai kegeluhen anakta? Tumbuhken jiwa-jiwa megermet, metenget bagi Esekiel, nggit ngikuti aturen si ibereken Dibata man banta. Menjaga, memperhatikan anak titipan Tuhan itu bagi kita adalah satu hal yang harus kita tekuni. Ula sia-siaken. E maka i bas paksa enda pe, i bas kita ngikuti aturen si ibereken Dibata man banta guna njagai kegeluhen anak-anakta, gelah banci kita menjadi nande ntah pe menjadi orang tua, menjadi penjaga si setia man anak-anakta. Adi Tuhan bereken aturen, di mana kita tidak sanggup memenuhi aturan itu, jangan lupa meminta kekuatan dan pertolongan kepada Tuhan. Katakan kepada yang mengutus kita, yaitu Tuhan kita. I ja kendalata, i ja enda kinilangasumpenta. Selalu berkomunikasi dengan Tuhan Sang Pengutus kehidupan kita, agar kita bisa menjadi penjaga man anak-anakta. Enda me si banci ituriken kami erpalasken Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Morianta bas minggu enda. Janah i bas kita ngisi daftar erbage-bage sumber kejahaten man anak-anakta i bas PA Morianta, banci anjar-anjar si isi kolom-kolomna, sebab setiap pribadi pasti berbeda situasi dan bentuk-bentuk kejahaten kai si terjadi akibat pengaruh lingkungan ras pe kemajuan teknologi informasi bas paksa si genduari. Tapi amin kai pe e i bas kita mengisi dalam kolom ntah pe i bas diskusinta enda, ini mengingatkan kita dan menyadarkan kita bahwa penting sekali kita menjaga anak kita. Gelah anakta e ula ia erteman ras si la payo, tapi erteman i bas kegeluhen kebenaren bagi si ngena ate Dibata. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, jadikenNdu kami jadi penjaga si setia, si tetap mengandalken kuasaNdu. Gelah i bas kerina bentuk-bentuk kegeluhen si harus icidahken kami adep-adepenNdu, si payolah ibahan kami, termasuk anak-anak kami. Pasu-pasu katenda Tuhan, gelahna reh payona pencibalken diri kami i tengah-tengah kegeluhen kami, terkhusus i bas keluarga kami ras man anak-anak kami kerina. I bas Kristus enda pertoton dingen pengarapen kami man bandu. Amin.